aunque autoridades electorales han hablado del poco interés que ellos han demostrado en participar. Vamos a ver esta nota. El voto de los jóvenes podría decidir el rumbo del país el próximo 1 de julio, ya que representan aproximadamente el 30% del padrón electoral. Sin embargo, su participación está por debajo de la media nacional. Es por eso que el Tribunal Electoral de la Ciudad de México realiza diversas actividades para concientizar a este sector. No solo es capacitarlos en un tema de participación ciudadana, sino también en un tema de liderazgo, que ellos confíen y que vayan aprendiendo y generando las habilidades para que puedan ser grandes líderes y también se acercan a los temas electorales, que no solo es un tema de derechos político-electorales, también de participación ciudadana, como es en esta ciudad tan grande, presupuesto participativo, consultas ciudadanas, etcétera. De acuerdo con datos de la UNAM, en las próximas elecciones, más de 15 millones de jóvenes de entre 18 y 24 años podrán votar. De ellos, poco más de 4 millones lo harán por primera vez. Para generar el interés de los jóvenes y estén informados, se maneja un lenguaje coloquial. A pesar de los esfuerzos, las instituciones se enfrentan a diversos problemas. La gran inquietud que yo veo más bien es la apatía, el dejarlo para mañana, ¿no? El no participar, me atrevería a decirlo así, el desencanto de la clase política, el desencanto de las autoridades. Sin embargo, existen jóvenes que les interesa estar informados y participar en este proceso electoral. Fui seleccionada para ser secretaria de casilla electoral, entonces creo que es súper importante que podamos participar como jóvenes y que pues dependerá mucho qué tanto nos informemos y nos comprometamos con los procesos que ahorita están en campaña, ¿no? con los candidatos. Expertos invitan a los jóvenes a participar y no ser indiferentes en los comicios del próximo 1 de julio. Conocer las propuestas que los candidatos realizan y evitar acciones ilegales que pongan en riesgo el pleno ejercicio del derecho al voto.